3 séances. Samedi نديرو la séance تاعنا في تونس، يبقاو لنا deux séances، après c'est le match. En plus نهار اللي يبداو les matchs، les entraînements, c'est juste, c'est des séances de récupération, c'est des séances peut-être vidéo. هذا واش كاين. Alors, في هاد les quatre séances, on doit être efficace. C'est pas ça. وماشي les habitudes تاعنا. C'est pas nos habitudes. Analytique مع les attaquants plus مع les défenseurs، كاين العربي و concentration, motivation. C'est-à-dire ماناش رايحين باش نديرو un passage. Très bien, bravo. Excellent. Très bien. C'est bon. سي زروقي، راكم في اخر تربص، كيف راهي يعني ظروف التحضير؟ Bon، السلام عليكم. حنا رانا نحضروا بكل جديه، وال groupe على بالو واش راهو يدير وعلى بالنا مليح واش راهو يستنى فينا. ان شاء الله حنا نروحوا pour objectif ان شاء الله، واللي رانا تعبين عليه وان شاء الله ما يروحش في باطل. لقاءكم الاول ضد الفريق التونسي، يعني تلعب فيه تلعبوا ولي متقدم. Oui, c'est vrai, mais حنا نعرفوا المنتخب التونسي مليح، وانا لاعبين لهم déjà ونعرفوا طريقه اللعب تاعهم، وان شاء الله نحضروا لها كما ينبغي المباراه هذه ان شاء الله. اللاعبين اللي جاوا يعني من bien sûr من الخارج، يعني كيف كان يعني الاندماج تاعهم؟ اندمجوا بالخف ودخلنا لهم في ال groupe، رانا presque دوكا une famille، وان شاء الله يجيبوا لنا ال plus وان شاء الله نحققوا l'objectif تاعنا. السلام عليكم, je m'appelle Faraj Sami, j'ai 19 ans et je joue au FC Sochaux-Montbéliard. Alors Faraj, vous êtes là pour la première fois en équipe nationale, juste un peu un ressenti sur le groupe, sur votre venue, votre intégration. Ok. Bah franchement ça s'est très bien passé, j'ai été très bien accueilli, ça se passe plutôt bien et je suis content parce qu'on a un très bon groupe, on s'entraîne bien et on va être prêt إن شاء الله pour le départ samedi en Tunisie. Comme ça, en résumé, comment s'est passée votre arrivée en équipe nationale? Mon arrivée, bah, elle s'est passée plutôt bien. Enfin, j'ai été contacté par les recruteurs, bah, algériens. Ils m'ont mis à l'aise et ils m'ont dit comme quoi on allait avoir une bonne équipe, qu'on allait faire des bonnes choses. Et je les ai suivis et إن شاء الله, je pense qu'on a un très bon groupe, excusez-moi, et je pense qu'on peut aller très loin. Là, vous connaissez un peu mieux vos coéquipiers. Exactement. Vous pensez que vous avez le bon groupe pour faire un bon tournoi en Tunisie? Bah, j'espère, oui, je pense qu'on a un bon groupe et je pense qu'on peut faire quelque chose, إن شاء الله. En général, les joueurs qui viennent, qui évoluent en Europe, ils sont un petit peu amenés à ramener un plus, comme on dit. Est-ce que vous n'avez pas une pression, bien sûr, par rapport à ça? Vous dites non, c'est l'affaire de tout le monde. Bah, on a un groupe, donc c'est tout le monde, c'est un collectif. Donc non, j'ai pas de pression particulière, mais on sait tous que c'est une échéance importante et on va tout faire pour essayer de se qualifier et pour rendre fiers les Algériens. Alors, dernière question. Ok. Entre nous, quand vous jouez en sélection U20, vous n'avez pas comme ça derrière la tête une idée qu'un jour vous serez en équipe Ah, bah bien sûr que si. Le but, c'est d'aller le plus haut possible, c'est d'atteindre mes objectifs, qui est de jouer avec l'équipe nationale A. Et bah, ça passe par les U20, ça passe par les moins de 23 ans. Donc il faut être bon, il faut être prêt. Et après, إن شاء الله, pourquoi pas aller au-dessus. السلام عليكم. كيفاش يعني راك تحضر في هذه الدورة مهمة مهمة جدا للتأهل إلى نهائي كأس الأمم الأفريقية في مالي؟ Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. كيما راكم تشوفوا باللي عندنا بزاف stages باللي رانا نحضروا لهذا ال tournoi ان شاء الله، وعندنا رايحين على جال objectif واحد، ان نتاهلوا لكاس افريقيا ان شاء الله. رايك حول ظروف يعني جاهزه متوفره العمل كيف العمل مع الطاقم التقني؟ Bon, الحمد لله يا ربي كيما رانا staff médical, staff technique كانوا ساهرين معنا وكنا حنا تاني عاوناهم في الخدمه تاعنا. ان شاء الله رانا جاهزين لكل شيء ان شاء الله باش نديروا bon tournoi ونكاليفيو ان شاء الله. ما هي الحظوظ تاع الفريق؟ حظوظ الفريق الوطني كبيره ان شاء الله بالنسبه للخدمه تاعنا والحوايج اللي راهم عاطيهم لنا ان شاء الله فيها خير.